Hei, Olli on siin ja see koht, ma pole ammu olnud siinpool töökoda. Esimest korda, kui ma siinpool töökoda olin, oli siis, kui ma tegin oma kõige esimese video ja siin koha peal seisis X5, aga nagu sa tead, siis ma panin X5 müüki ja nüüd on aeg midagi muud siia sisse ajada. Ul'aan! Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Juhul, kui sa juba aru ei saanud, siis ma ostsin omale uue auto ja see pidi olema BEM. Nüüd enne veel, kui ma selle siia sisse ajan, tahan ma täpsustuseks öelda paar asja, nii et see tuleb niisugune pooljutustamise video jälle, aga pole hullu, ma arvan, et mõnel ikka võiks meeldida. Nii et hakkame aga kohe pihta. Punkt number 1. Nagu näha, siis X5 ei ole ära läinud, ma pole mitte midagi muud teinud peale selle, et ma just nagu mingisugune 10-15 minutit tagasi lõpetasin rehvi vahetuse või rattavahetuse ja ka selle video, mis oli siis nii-öelda X5 outro või nii. Lisaks siis sellele, et X5 on veel alles, tähendab seda, et mul on rahad suhteliselt napid, aga need rahaasjad jätame praegu natukene võib-olla sinna paika. Räägime natuke lähemalt minu auto otsimise loogikast ning ka sellest, mis autode vahel ma valisin ning mis auto siis lõpuks välja valitud sai. Kas ma panin Bemari vesti selgana. Põhiasi, mis ma tahtsin, oli see, et mul on vaja mingisugust uut autot, mis oleks paremas seisus kui X5, mis oleks enam-vähem odav ja ideeliselt võiks ta kesta mingisugune aasta või midagi sükest, ma ei viitsi sinna alla mingisugust raha väga palju loopida, mingisugune lihtne daily driver, aga Bemari. Mõtlesin korra, et tõmbaks mingisuguse 1.9 TDI. Ei, mul on vaja Bemarit. Aga see selleks. Mis ma mõtlesin siis on see, et kuna mul on pere, mul on vaja palju asju mahutada, hea lihtne E39 Touring. Ta on selles suhtes, ideeliselt võiks olla ju 3.0 diisel, ta on sarnane nii-öelda X5-ga, küll aga ta on madalam, tema kallal on lihtsam töötada ja selle eelis võrreldes mingisuguse muu asjaga on see, et me juba teame Rasmusega, mis seal valesti võib olla ning kuidas seda parandada. Küll aga see auto otsimine ei olnud üldse lihtne. Ma ei tea, mis praegu turul toimub, see on täiesti sürr. Selles suhtes, et ma mõtlesin seda, et ma tõmbaks omale mingi tonn 500 39, chilliks veits, mingisugune väike rooste seal peal, pole hullu, mingisugune pisikene viga, ma ei tea, mingi üks akenega jälle, pole ka üldse lugu, nüüd tagaklaasiga ei lahti, kui ajamisi tööta, täiesti suvel, lihtsalt pääsi on see, et oleks ülevaatus, et ta sõidaks ja et ma ei peaks kohe seal midagi katastroofilist tegema hakkama ja that's about it. Lihtsalt 39 Touring, õkva tonn 500 ja ma ei tea, nahksisu, lastega parem kui mingi jäitis peale läheb või lihtsalt puhastada, mis iganes. Sellel ei ole vahet, lihtsalt andke mulle mingisugune odav auto, millega sõita. Aga turg ütles mulle, ei, nagu ma ei tee isegi mitte nalja. Selles suhtes, et ma otsisin päris kõvasti, ma otsisin läbi kõik Auto24, ma otsisin läbi kõik Soovi, ma otsisin läbi kõik Okidoki, ma otsisin läbi kõik osta.ee, ma otsisin läbi kõik autodiileri, ma otsisin läbi kogu Facebook Marketplace'i, niimoodi, et mul hakkas sealt juba Leedust autosid pakkuma. Üks addendum, mis seal oli see, et ma tahan kindlasti automaatkastiga. Ma leidsin sedaane, mida võiks osta, aga sedaani sisse ei mahu ära meie asjad. Ma leidsin manuaale, mis nagu napilt võiks nagu helistada, aga on vaja peres automaati, nii et mitte ühtegi ma ei leidnud.
Ainukese asja, mis ma leidsin, oli see, et ma ei saa tonn 500-ga mitte kuidagi hakkama. Ma pidin oma kriteeriumit suurendama või oma seda nii-öelda eelarvet topelt. Nagu 3 tonni juures oli napilt midagi, mida võiks nagu helistada või uurida. Isegi siis oli nagu siukene situatsioon, kus oli 3.0 diisel, vana hea M57, E39 Touring, automaatkast. Täpselt see, mida ma vajan. Räbal, kalt, sisu, sellel olid pildi pealt olid karbist, tükid puudu. Sellel olid tiivad mõlkise roostes, see oli rõvedalt täkkeid täis, sa vaatasid seda tagaluuki, sa kuulsid läbi pildi, kuidas see tagaluuk roostest lihtsalt raksub. Omanik on sinna juurde kirjutanud a la sillas tehtud tööd vajab joondus, akumulaator on vaja uus, käivitub enam-vähem, ei ole kõige kiirem, aga läheb lõpuks käima. Mul on siukene juba, mul on roostes asi, sellel karbid, tõsta kus tahad, on ju. Karbist ma saan seda autot ilusti tõsta, mul lihtsalt ukse ääred läbi. Vaja uus aku, mul on siia ka vaja uut akut. Käivitub enam-vähem, võib-olla läheb kauem aega. Sama asi põhimõtteliselt ju. Ja nad tahavad 3 tonni siukse auto eest. Alloo, mida? Ja siis ma otsisin ja lõppude lõpuks ma ei leidnudki. Ja siis ma hakkasin mõtlema selle peale, et nagu mul hakkasid sealt juba vahest sisse tekkima juba E60, E61, eks ju. Seal kõige odavam oli mingi Narvas mingi 2.2 bensukas või 2.5 bensukas tonn 700-ga. Ma sain oma õppetunni. Ma ei osta turu kõige odavamat autot, vähemalt mitte daily driveriks. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et ma võiks osta roima hinnaga E61, selle asemel, et maksta 500 eurose E39 eest 3 tonni. Sellepärast, et nagu ma ei tea, mis selle E39 turuga toimub, ma ei tea, kas see on nagu selle video ilmumise hetkel samamoodi, aga meil on hetkel märtsikuu lõpp ja see on nagu lihtsalt õudne, mis 39 nagu turul toimub. Ja see oli isegi 39, ma korra mõtlesin, et äkki napilt mahutaks 46 ära, kuigi ma arvan, et tegelikult ei ole. Ja see oli täpselt samasugune, inimesed küsivad liiga kõrget hinda rondi eest. Mina ka. Aga see pole selleks. Ja siis ma vaatasin, nagu ma leidsin mingisuguse 61, see 61 tundus ahvatlev selles mõttes, et mul pole kunagi varem 61 olnud ja 39 mul on tükimalt olnud, aga mind hirmutasid kõiksugused 61-ga kaasnevad elektriprobleemid. Ma olen kuulnud seda, et need ei ole kõige vastupidavamad auto, nendel on rajult mingisugused CCC moodulid ja ma ei tea, mis iganes asjad veel on vaja seal korda teha ja aku pluss kaablid, mis iganes. Aga samas ma nagu mõtlesin selle peale, et nagu ma näen tänavapildis neid nii kuradi palju, et siin ei ole ju, inimesed ei ostaks seda, kui see oleks tõesti nagu nii masendav. Nii et ma mõtlesin, et ma läheks vaataks üle selle ja nii ma siis leidsin omale mingisuguse sobiva, helistasin ja läksin seda vaatama. Mis ma siis leidsin? Ma leidsin, et Tallinnas oli küll minu algsest eelarvest natukene kallim, aga siiski suhtkoht odava võitu. Mitte turu kõige odavam E61, ta oli musta värvi, ta oli Touring, tal oli automaatkast. Nagu ma aru sain, siis sellel parkkandurid ja püsikas on siis tavavarustuses, vist äkki, ma ei tea nendest piisavalt palju, et siinkohal kindlaid fakte väita. Ja tundus nagu okei, tal oli nahksisu, omanik ütles, et seal olid mingisugused asjad, kuulutuses oli kirjas, et mingisugused asjad olid vahetatud, mingid pidurid ja mis iganes veel, et need on niivõrd asjad, mida ma ei viitsiks niivõrd kohe teha, sest et X-iga me tegime kõik pidurid ära, ma ostsin Volvo kohe pidurite kallale. Ja mul on siin Kirsika tahab ka veel pidureid, nii et ma ei tea, kas ta tahab pidureid, aga tuleb üle vaadata. Anyway, pole point. Helistasin sellele omanikule ja siis küsisin, et kas on mingisuguseid vigu seal selle auto küljes, mis võivad siis takistada sõitmist või mis vajaksid kohest tähelepanu. Omanik ütles, et ei, selles suhtes, et kõik on seal auto küljes tehtud, mis vaja teha on, nii pea kui on vaja teha, kui mitte varem, et hästi hoolt kantud ja nii edasi. Küsisin, kuidas roostega lood on, et kuigi E61 nii väga ei tohiks roostetada,
igaks juhuks võib ikka, et ta ütles, et seal leiab mingit täpi, eks ju, et või mõne kriimustuse, et ta on ju vana auto. Ma ütlesin selle peale, et kuule, täiesti suva, mind nagu see ei huvita, mind huvitab see, et kas ma saan teda nagu tõstuki peal tõsta. Ta ütles, et ei, nemad tõstsid tõstuki peal jumala ilusti selle ära, et see tõstuki peale saab ilusti, et tungrauaga mida iganes mölla minna. Ma ütlesin, et davai, et kas ma saan nagu seda näha. Ta ütles, et ta ise ei ole nagu, tal on endale uus auto, et ta andis sõbrale kasutada, andis sõbra numbri ja lasi siis mul sõbrale helistada. Nii, ma helistasin sellele sõbrale ja leppisin kokku, ma lähen järgmine päev Tallinnasse seda vaatama. Ja seda ma tegingi. Nüüd, kuna E61 on päris palju elektrivigu teoreetiliselt, või võiks olla, ma olen kuulnud, et on, siis ma sain oma vana mehaaniku käest laenata ka diagnostikaseadet, et kohe ka järgi panna, üle kontrollida, mis vähegi on. Kuna see oli 2,5 diisel, ta oli ikkagi M57, siis ma umbes teadsin, mida jälgida, sest et mul on X5. Ja ütleme nii, et mul ei olnud pointi arvutit sinna järgi panna. Nagu ma sõidan ja olen nagu ajalooliselt sõitnud mingi jumala sketšide pillidega, lihtsalt kohutavatega. Aga see oli veel hullem. Nagu ma panin selle auto käima ja see ei kõlanud hästi, see mootor kolises ja see lonkas ja see tagant tossas. Mida iganes, okei, vahet ei ole, vaatame seal, uurime-puurime. Vaatasin taskulambiga siis mootoriruumi. Nüüd X5 on see, mis mul lekib. See E61 oli siukene, et ma polnud midagi sellist varem näinud. Mootor oli üleni koos kõiksuguste vedelikega, mida vähegi võib autost leida. Tundus, et seal oli kütust, seal oli kindlasti õli, seal oli jahutusvedelikku, roolivõimu seda vedelikku, seal veel mingi inimkonnale tundmatuid vedelikke seal mootoriruumes ringi. Käisin ümber auto oli musta värvi, nagu ma vist juba ütlesin, aga ta ei olnud musta värvi, ta oli 7 musta värvi. Seal olid igasugused värviparandused tehtud. Värviparandused olid tehtud siis niimoodi, et kohati oli kasutatud lakivärvi, kohati oli kasutatud mattvärvi. Ma ei tea, mis seal toimus. Istusin sisse, hakkasin sõitma proovisõitu. Kast oli kohutav, mootor ei kõlanud üldse õnnelikult, kõik 4 nurka kilisesid, kolisesid, krigisesid, naksusid. Mul ei ole omadussõnu väljendamaks selleks, mis hääli see auto tegi. Ma lasin akna alla, kuulatasin, see oli päris kohutav. Pidurid olid kohutavad, pidurid krigisesid, undasid. Ma ei tea, mis asjad seal kõik lõksusid ja naksusid. Roolilatt või roolivõim või mis iganes see olla võis, see kääksus ja undas ja kui ma keerasin vasakule, tema tahtis paremale, keeras mulle veel vastu. See ei olnud raske rool, see hakkas mulle vastu keerama. See sisu oli kole, ta oli närtsinud. Aknapiilar paremat poolt nägi siukene välja, nagu see lekiks kasutatud mootoriõli. Kasutasin kojamehe mootor tegi hullemat häält, valjemat häält kui auto enda mootor. Tagaklaasi puhast ei töötanud, pool tagaluugist ei töötanud. Õhkvedrustuse vead, ütles auto ise ette, tulede vead, raadio ei töötanud. Kruttisin ventilaatori nuppu, see ei teinud mitte midagi. Ventikas ütles, et kui ma panin esiklaasi soojenduse peale, see töötas, aga see ventika nupp ise, et regullida, kui tugevasti ta puhub, see ei töötanud. Ühesõnaga, see oli lihtsalt masendav auto. Aga ma leidsin öö enne, kui ma Tallinnasse läksin, ma leidsin Tartust. Leidsin ühe 61 ja see tundus juba nagu parem, aga see auto oli 200 euri kallim kui see, mis Tallinnas oli. Siis ma mõtlesin, et suva, lähme vaatame, mis me selle 200 euri eest juurde saame. See Tartu auto oli nagu öö ja päev võrreldes sellega, mida ma just Tallinnas kogema pidin. Midagi nagu väga ei kolisenud, mingisugune õrnkolin oli sillas, aga polnud nagu väga hullu, ma julgesin sellega sõita. Kast ei olnud kõige sujuvam, aga ta oli okei. Mootor oli kindlasti palju vaiksem, kojamehe mootorit ma üldse ei kuulnud, ventilaator töötas, sisu oli ilus võrreldes sellega, värv oli ilus, tagaluuk töötas ilusti.
reaalselt nagu öö ja päev, ma olin väga nagu imestunud sellest, et paned 200 € rohkem, sa saad omale auto, millega julged sõita rohkem kui kilomeetri. Nüüd üks asi, mida ma selle X5-ga õppisin, on see, et kui sa ostad omale daily driverit, siis sa võid arvata ühte ja sa võid kuulata selle omaniku juttu, aga see ei tähenda seda, et kumbki neist vastaks tõele. Nii et nüüdseks ma olen elus käinud ainult 2 korda mingisuguse autoga kontrollis. Üks oli mingisugune Honda Accord, mis oli ilgelt masendav ning teine oli see auto, mille ma nüüd omale ostsin. Sain lasta Rasmuse töö juures selle üle kontrollida ning sealt tulid igasugused vead välja, kuid suurem enamus neist olid igasugused pisivead, nagu näiteks šarniir, mis oli eluohtlik, nad logistasid seda ratast nagu niimoodi, see oli õudne. Aga sealt tuli ka see, et mootor lekkis natukene õli, aga see oli tõesti nagu natukene võrreldes X5-ga või sellega, mis Tallinnas oli. Ja samamoodi seal tsumps natukene lekkis, mingisugused tagasilla puksid olid natukene pehmed, mingisugused eelsüütekad, mitte ükski neist ei töötanud, igastahes pisivead. Me siis helistasin omanikule, rääkisime, see omanik ütles mulle, et tal on vaja sellest autost lahti saada, tal on uus auto, see seisab hoovi peal ees põhimõtteliselt, pakku mingi number, vii minema. Nii et ma pakkusin talle numbri, mis oli 600 € odavam kui see, mida ta kuulutuses küsis ja siis lõpuks leppisime kokku hinnas, mis oli 500 € madalam kui see, mis ta küsis. Ja seda siis selle arvelt, et see kast ei ole kõige parem. X5 kast vahetab nagu siidi, sellel mitte nii väga, vaatame, mis me sellega teha saame. Lisaks seal on mootoris mingisugune pisikene nagu tikse, aga muus osas see auto on suhteliselt okei. Ja see hind oli tükene, et ma arvan, et isegi kui ma vahetaks selle kasti või mis iganes ma selle kastiga peale hakkan ning teeks raketid, mis võivad seal klõbiseda, aga ei pruugi võib-olla midagi muud, siis ma arvan, et ma saaksin sellest autost jukse, millega ma saaksin oma raha tagasi. Muidugi ma ei osta kunagi autosid selle eesmärgiga, et teha raha, ma ei ole mingisugune rondierikas. Ma ostan autosid selleks, et nendega sõita ja seda sõitu nautida. Nii et aitab nüüd sellest mõttetust mulast, lähme toome selle auto sisse. Hei, tuleviku ulja on siin. Ja mäletad, eelmine nädal ma rääkisin, et Mototron võttis mul natist kinni, ei lasknud mul veel rahulikult hingata, muidugi positiivses võtmes, eks ju, ja neil oli veel mingisuguseid plaane. Nüüd on see aeg, kus ma räägin sellest. Täpsemalt siis on Mototron välja pannud veel igasuguseid asju teile, mis tähendab seda, et siit edasi tuleb nüüd 4 nädalat Mototroni Lototroni. Iga nädal on uus asi, iga nädal on uus loos ja järgmise 4 nädala jooksul võivad inimesed siis võita päris palju erinevaid asju ning alustame kohe nädal number 1-ga ning mis siis välja loosimisele läheb? Breiku! Täpsemalt Motipi Breiku, mis on sellesi kaugele. Ma mõtlesin vanasti, et igasugune Breiku on nagu Breiku, töötab samamoodi, kuniks me tegime eelsüüte küünlaid ja Rasmus oli pahane minu peale ja tegi mind maha, et ma kasutasin mingit sodalit ja siis tegi võrdlused sodali Breiku versus Motipi Breiku ja Motipi Breiku võitis. Sodali, Motip. Motip on nagu veits survesem. Survesem, jah? Pigem on. Nii et nüüd ma kasutan seda, aga ühte pudelit välja loosida on natukene nadi, nii et see on minu isiklik pudel, aga Mototron pani välja terve kasti Breikut. Nüüd võrreldes eelmise loosiga teeme asju natukene teistmoodi. Selles suhtes, et mulle tuli kommentaar, et inimestel ei ole Instagrami ja nad ei ole nõus tegema, nii et teeme siis natukene teistmoodi. Teeme selle puhtalt YouTube'i põhise. Kui sa tahad omale võita seda Breikut, siis kirjuta kommentaaridesse alla lihtsalt Breiku
no, kirjaoskus pole nii väga oluline, põhiline on see, et mõte edasi jõuaks, pane sinna break cleaner, breiku või mis iganes. Kui see on kirjas, siis see loeb ja siis aega on selle nädala reedeni ja reedesed kommentaarid lähevad ka arvesse. Järgmine nädal teeme siis lototroni, mototroni, keerutame ratast, vaatame, kes saab selle breiku endale ja siis vaatame juba, mis asi järgmisena välja läheb ja nii edasi. Järgmised 4 nädalat on siis mototroni lototron. Muidu muid kommentaare võib ka sinna alla panna, ei pea olema ainult breiku. Okei, mis me siin edasi? Näitame siis seda autot, mida ma omale lõpuks ostsin. Tagasi video juurde. Ja siin ta mul on. Okei, see on veits rokane, aga see on sellepärast, et meil on siuksed teed. Ja, siuke ta mul on siis. E61 ehk siis 39 seeria üles ja Touring. Ta on mul 525 diisel, 130 kilovatine ning ta on mul automaatkastiga ja ta on pre-facelift. Nüüd pre-faceliftiga on see, et pre-faceliftil on rohkem jamasid, kui on faceliftil, küll aga vaatame. Saame hakkama. Ma ei taha nii palju kulutada praegu, et võtta facelifti. Pre-faceliftile omaselt meil on siin veidra asetusega aknatõstukid, aga meil on ilus sportnahk sisu. Meil on ilus tume puit, automaatkast, püsikas, multifunktsionaalne rool, mis on natukene ai saanud, CD-mängija, DVD-mängija, panoraamkatus, mis ei tööta väga ilusti, poolelektrilised istmed soojendusega, ise tumenevad tahavate peeglid, mis on juba ära tumenenud, natukene niisked tuled ning parkandurid nii ees kui taga. Vihmasensor ka, aga see on vist tavaline asi nendel autodel. Siin kapoti all elutseb meil 2,5 M57. Kui ma ei eksi, siis see võiks olla M57 D25 TU, aga ma võin vabalt eksida. Siin kapoti all on tehtud igasuguseid asju juba eelnevalt. Eks kunagi saame meie ka teha, aga üldpildilt on ta suhtkoht viisakas. Selles suhtes, et ega ta midagi ekstra ei ole. Ta ei ole kõige kiirem, ta ei ole, ma ei tea, mis asi, küll aga ma ei pea kohe siin vähemalt esimesi pidureid tegema. Küll aga, mis ma tean, et me peame sellega tegema, on see, et millalgi tuleb õlivahetus teha, tagumised kettad, summuti sukk lekib, tagapuksid on läbi, õõtsaomad, või nad ei ole läbi, need on pehmed. Mulle öeldi seda, et on näha, et need hakkavad kuluma, võib-olla saab ülevaatuselt läbi, võib-olla peab need ennem ära vahetama. Vaatame, mis me tehtud saame siin, äkki veel veab, kui ei, siis lihtsalt vahetame need ära. Ja jah, mingisugused lisad tal on, temaga on mõnus sõita. See on mul 2006 aasta oma, mis tähendab seda, et mul on olnud siis 2 autot, mis on olnud nii uued, on siis see ja minu Škoda ja 3. kohal siis nooruse järjestuses on mingi 2003 aasta auto, äkki X5. Aga jah, me saime üle kontrollida, siin ei ole väga midagi hullu, sellel on päris hea kere, nii et ma võin seda ehitada küll. Põhiasi, miks me sellest
selle X5-ga ei viitsi tegeleda, on see, et ma võiks ju ehitada, aga tal ei ole kere. Siin on! Nii et jah, panoraamkatus on natukene ifi. Omanik ütles, et kui see kate kinni panna, siis see läheb tuulutusasendisse, nii et ma sõidan ilma katteta ja ma rohkem ei näpi. Nii et jah, Rasmus on meil E61 ekspert, tal on ka E61, nii et ta saab kindlasti jälle aidata päris palju ja vaatame siis, kuidas mul selle autoga läheb ja loodame, et läheb hästi. Võrreldes X5-ga on see, et ta käivitub mul ilusti nii külmalt kui ka soojalt ja see on eelnevalt ära kontrollitud, siin ei tohiks midagi väga hullu olla, miinus see kast ja see klõbin, aga ma sain selle auto niivõrd odavalt, et ma arvan, et ma saaksin selle raha kõik tagasi, kui ma siit ära teen. Aga jah, vaatame, kuidas läheb. Ja ega ma midagi muud praegu kohe ei hakkagi siia juurde lisama, selles suhtes, et eks selle autoga hakkavad ka siin igasugused videod varem või hiljem tekkima. Nii et jaa, saame katsetada, see mu elu esimene 61. Siiamaani olen rahul, ma olen sellega mingisugune 3-4 päeva sõitnud. Tere! Ja vaatame, kuidas see vastu peab. Nagu ikka, see ei ole mingisugune persoonilugu, see on lihtsalt see, et ma ostsin uue auto ja vaatame, kuidas läheb. Tal on praegu naelatall, mul on isa ostis hiljuti omale E91, samad rehvid on all ja siis ta ostis veel ühed väljad, millel oli suvekas peal samas mõõdus. Nii et suve sussid saan ma sealt, vaatame, kuidas läheb. Ma ei oska midagi muud öelda. Nimepakkumist mul sellele ei ole, täpselt samamoodi nagu oli siis, kui ma Polli ostsin oma Volvo 740. Nii et eks ma mõtlen selle ka välja. Tahaks tegelikult seda, et te pakuksite midagi, aga samas mul on, ma vaatan siin oma video ette planeerimisi ja see video jõuab nii hilja välja, et ma arvatavasti saan sellele autole nime juba enne, kui see video teieni jõuab. Millest on kahju, aga küll üks päev tuleb mingisugune auto, kus me jõuame koos nime valida. Ega see ei ole minu esimene, see ei ole ka minu viimane auto. Nii et jah, sellega on siis selleks nädalaks kõik. Kui sulle meeldis, sa võid selle videole panna like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, sa võid sellel kanali subscribe ida juhul, kui sa tahad näha, mis selle autoga edasi saab, kuidas mul kulgeb turu mitte kõige odavama E61-ga. Siinkohal ma tahan rõhutada seda. Ma maksin selle eest rohkem raha kui mingisugune 7 või 8 omataolist olid pakkumises Auto24 ja mujalgi. Aga that's beside the point. Nii et ja kommentaarides võid sa anda märku, mida ma veel võiksin selle autoga teada, et kas on mingid nippetrippe, kas on mingisuguseid asju, mida meeles pidada, mingid murekohad nendel, kui sa tead nende autode kohta rohkem kui mina, milles ei pruugi antud hetkel kahelda. Nii et tere tulemast koju uus auto. Nime osas veel korra. Selle auto nimi on Elsa ja sellel on mingisugune loogika taga ka, aga sellest saad sa natukene lähemalt teada selle auto persooni loost, kui ma selle kunagi valmis teen. Kui sa tahad aga näha, mida ma praegu siin majandan, siis kindlasti subscribe mu kanalile juhul, kui sa ei ole seda teinud. Vihjeks võin öelda, et minul pole midagi taolist varem juhtunud ja eks teistel ikka on, aga ma olen veel algaja. Ja kui tahad näha, siis subscribe ja kui sul meeldis see video, võid sellele alati like'i panna ja all kommentaariumis ootan siis igast nippetrikke E61 kohta ning ka breikut.